Kristu tùng taq kèní vpǿì we nv̀mchv̀ng ma dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 9 to 22 ciq kèní 25 ciq hø. Vrá angí vsvng angcè pè ngà nø dvshàlv́m mèmèpv̀n tø̀nshø̀ng nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdòí mènà to nø èshvt bønge. Wemèpvng vshø̀m ni wani taq zø̀n longe a lòe. Kòcv̄n wáshì mvyǿrì kaq shvngøt nòe. Angí shvngbe svng rá a lò we nø ngà mèpvng cv̄n mvyǿ we kagǿ ínìgø vdè svng màmàpáshìshà ni vrv̀m vdè wurgang baqshì taq sórí ngà mèpvng laq cv̀n rá. Kadø íe wani vdè gønshaq shvlutshì mvyǿ we kagǿ ínìgø gønshaq vmvngv̄me. Iwe ngà dvpvt rvtnø ang gønshaq cǿmkv́mshì gǿ í mv̀ng nø gønshaq lún lunge. Vsvng tiq gǿ í nø múng dø̀ngtvng shvngbe angò wávm lún nò nìgø ang gønshaq vmvngv̄m mvíni dvcǿmshì bǿì nìnø angí mvzv́ng kapà lún nòe ma. Dvni gvray dvbù shv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m bv̀nnøng.